Welcome to Tsukuba International Christian Assembly's podcast, Touching Tsukuba, Changing the World. So this week we pick back up in chapter 7 of 1 Corinthians. 今週私たちは第一コリント人への手紙7章の学びに戻ります。You will remember that this chapter concerns the Corinthians' question about sexuality and marriage. この章は、性的関心と結婚についてのコリント人の疑問に関係していることを覚えていると思います。But I already explained to you that Paul's answer goes beyond their question. しかしすでに皆さんにお話ししたようにパウロの答えはこれらの質問に加えて他の内容も、加えられています。Paul sees a bigger issue here. パウロはこの箇所でもっと大きな問題に、関わっているのです。The issue of devotion. それは献身について、パウロは見ています。In other words, can I be fully devoted to God and still be a part of society? 言い換えれば、私は完全に神様に献身しつつ社会の中に役割を持ち続けることができるのかということです。Paul then goes on to say, absolutely. パウロはもちろんとそれについて語っています。But he doesn't stop there. でもパウロはそこでは終わっていません。He gets very specific. パウロはとても具体的なところまで説明しています。He addresses every area that might distract Christians from giving their whole selves to God. パウロはクリスチャンが神様に全てを捧げることを妨げるだろうと考えられる全ての領域を説明しています。Of course, Paul addresses marriage first since the Corinthians had asked about it. もちろん、パウロはコリント人たちが尋ねたのでまずはじめに結婚について説明しています。But he adds to it culture and work because just like marriage, commitments in these areas, they might distract from God. パウロは文化や、仕事についても加えて説明しています。結婚だけでなくそれらの領域も神様との関係を妨げることになるかもしれないからです。Nonetheless, Paul definitely wants the Corinthians to stay completely and fully engaged in everyday life. 言い換えればパウロは明らかにコリントの人たちが日々の生活の中で神様との関係を維持できることを願っています。He wants them to nurture their marriages. 彼は、彼らが結婚関係を育むことを願っています。He wants them to be part of their cultures. 彼は自分たちの文化の中で役割を果たすことを願っています。And he wants them to do their jobs well. そして彼は自分たちの仕事を良くすることを願っています。But at the same time, we cannot compromise in the area of obedience. しかし同時に私たちは主の命令に従う点では妥協はできません。We have to be fully engaged in daily life. 私たちは日々の生活の中でも十分に従事していかなければなりません。But we also have to obey God's commands fully. しかしまた神様の命令にも完全に従わなければなりません。Now, this brings up a lot of questions. このことは私たちにたくさんの質問をもたらします。Okay. Being a Christian doesn't interfere with everyday life. OK、クリスチャンであることは日々の生活を邪魔するものではありません。But what about when everyday life interferes with being a Christian? でも日々の生活がクリスチャンであることを邪魔するとしたらどうでしょう。What about when marriage is so difficult that all I can think about is trying to please my wife? 私が考えることができるのは自分の罪を喜ばすことだけだとしたら結婚はとても大変なものだということになります。And I find that there's no time left. There's no time remaining to pray. だとすると祈る時間や、聖書を読む時間がなくなります。There's no time left to read the Bible or fellowship with other Christians or even serve at the church. 聖書を読む時間や他のクリスチャンと交わったり、そして教会で奉仕をする時間がありません。What about when my culture asked me to worship other gods? では自分の文化が他の神様を礼拝するように求めるものだったらどうでしょう。What about when my job takes all of my effort and all of my time and energy and there's nothing left for God or my family? 自分の仕事がすべての自分のエネルギーと力を尽くすものだとしたら神様や自分の家族のために力が残りません。Now, this is exactly what makes the Christian life difficult. これがまさにクリスチャン生活を難しくしていることです。Our commitment to Christ doesn't remove us from the world.
私たちがキリストに従っていくことは私たちを世の中から隔離することではありません。 Somehow we have to live in the world. どうにか私たちはこの世の中で生きていかなければなりません。 But at the same time, we're not supposed to live by its rules or values. しかし同時に私たちはこの世の慣習や価値観によって生きるべきではありません。 But how can we do this? ではどのようにそれをできるのでしょうか。 The answer is otherworldliness. その答えはこの世のものではないということです。 This concept lies at the heart of the Christian life. この考えはクリスチャンとして生きていく中で中心となるものです。 In other words, in order to live in the world but at the same time be fully devoted to Christ, we need to be otherworldly. 言い換えればこの世の中で生きながらキリストに従っていくためには私たちはこの世のものではないものになる必要があります。 And today's passage explains exactly what this means in terms of the principle, the psychology, and the practice of otherworldliness. 今日この聖書の中でこの世のものではないする原理や哲学、そしてそれを実践することについて説明しています。 First, consider the principle itself. まずはじめに原理について考えます。 For this, we pay close attention to verses 29 and 31. それを理解するために29節と31節を注意深く見ていきましょう。 They form kind of a shell around this passage that I'm about to read. それは、これらを読む聖書箇所の周りに殻を形成しています。 What I mean, brothers and sisters, is that the time is short. From now on, those who have wives should live as if they do not. Those who mourn as if they did not. Those who are happy as if they were not. Those who buy something as if it were not theirs to keep. Those who use the things of the world as if not engrossed in them. For this world is, in its present form, is passing away. 兄弟たちよ、私は次のことを言いたいのです。時は縮まっています。今からは妻のあるものは妻のないもののようにしていなさい。泣く者は泣かないもののように、喜ぶ者は喜ばないもののように、買う者は所有しないもののようにしていなさい。世の富を用いる者は用いすぎないようにしなさい。このようなありさまは過ぎ去るからです。The principle of otherworldliness in this passage involves two axes, time and space. この聖書箇所の中で説明しているこの世のものではないという原理は時と空間の2つの軸が関係しています。We know it involves time because Paul says that the time is short. 時間が関わっていることが分かります。なぜならばパウロは時は縮まっていますと言っているからです。And we know that it involves space because Paul also says that the present form of the world is passing away. そして空間が関わっていることも分かります。なぜならばパウロはこの世のありさまは過ぎ去るからですと言っているからです。This sounds, just a little bit strange. これはちょっと変な聞こえがします。 It sounds more like science fiction than theology, right? この説明は神学というよりも SF のような感じです。I mean, if you say to me time and space axes, the first thing I think of course, is, Back to the Future. もし皆さんが、私に時と空間が軸となっているというならば、私が思いつくのはバックトゥーザフューチャーです。I mean, Doc Brown, he's always talking about the space-time continuum, like that. ブラウン博士はいつも時空のつながりについて話しています。But I think that's the wrong kind of science fiction. でもそれはちょっと違った感じの SF です。To understand Paul's meaning, you need to think about alien invasion movies. パウロが意味していることを理解するには、エイリアンが侵略する映画について考える必要があります。 Does anyone here like science fiction? この中に SF が好きな人いますか？ Yeah, I have a few fellow sci-fi lovers. That's great. You know that I love science fiction. 皆さんもご存知の通り、私は SF が大好きです。I almost wore my Star Trek uniform to church today, but unfortunately, Lindsay stopped me. 今日スター・トレックのユニフォーム着てこようとしましたけれども、臨時に止められました。Does anyone have like a favorite alien invasion sci-fi movie? エイリアンが侵略する SF 映画が好きな人がいますか？ That's a great one. Invasion of the Body Snatchers is wonderful. Anyone else? What's that? Oh, that one's good too. Yeah, Will Smith, awesome movie. Okay.
have you ever seen the Superman movie Man of Steel? 皆さんはマン・オブ・スティールというスーパーマンの映画を見たことがありますか？ It's not my favorite movie, but I think it will help us maybe to understand this passage. この映画は私の大好きな映画というわけではありませんが、この聖書箇所を理解するのには役立つと思います。So as you all know, Superman comes from the planet Krypton. 皆さんがもうご存知の通り、スーパーマンはクリプトン星から来ました。The atmosphere of Krypton is different than Earth. クリプトン星の環境は地球と違っています。In the movie Man of Steel, General Zod brings like these giant machines to Earth. マン・オブ・スティールの映画の中でゾッド将軍は地球に巨大な機械を持ってきました。And he plans to use the machines to change the Earth's atmosphere so that the Kryptonians can breathe it. 彼は機械を使って地球の大気を変えることを計画しています。そうすればクリプトン人たちが地球で呼吸をすることができるからです。So here's what the atmosphere changing machines look like. I think you get the idea. These machines will change life on Earth forever. It will take time, 時間がかかります。but when the change is complete, life on Earth will be totally different. その全てが完全に変わったときにですね、地球での生活は完全に変わります。There'll be a new government, a new society, everything will be different. ここには新しい政府、新しい社会ができて全てが変わります。The air itself will be different. 空気自体も変わります。In actual fact, the machines will transform the Earth into an alien planet. 実際にその機械は地球をエイリアンの星に変えます。Now, from Paul's perspective, the cross is like one of these machines. The batteries are dead in that microphone. Where? Oh, the corded mic? Oh, here. Just use this. That one's muted. That one might be muted too. It's good. Okay, so like I said, from Paul's perspective, the cross is like one of these machines. パウロの観点から十字架はこれらの機械のようです。So that's maybe the weirdest thing you've ever heard in church. It's okay. 今まで聞いた中ですごい変なことだと思いますけれども。See, Jesus' death and resurrection have started a process that is transforming the world into something new. イエス様の死と復活はこの世を新しいものに変える過程の始まりでした。The change has begun, but it's not yet complete. その変化が始まりましたが、まだ完全ではありません。This is what Paul has in mind when he says, the time is short. これがパウロが時は縮まっているのですという時の考えです。This isn't about like length of time per se. これは時間自体の長さについてではありません。Rather, it has to do with the fact that we live in a time of transformation. むしろ私たちが変化の中を生きることに関係しています。And as such, we should not expect things to stay like they are right now forever. 私たちはそれらが今のまま永遠に続くことが当然だと思うべきではありません。This time has a definite endpoint. この時代は終わる時が明確です。When Jesus comes back, the time of transition will come to an end. イエス様が戻られた時、時の移り変わりは終わりになります。And we're going to look around and we're going to see like an alien world around us. そして周りを見回すと新しく今までと違った世界を見ます。That thought brings to mind what Paul says in verse 31. その考えはパウロが31節で語っていることを思い出させます。The world in its present form is passing away. このようにありさまは過ぎ去るからです。So more than just being a time period, or more than just the time period is changing. それはこの時代が変わる以上のものです。Our present experience of the world is on its way out.
私たちのこの世での現在の経験はなくなります。This present world will be replaced by the kingdom of God, God's visible and undeniable rule. この今の世は神様が目に見え、神様を否定することができない神の御国に変えられます。When Jesus comes back, human law, culture, values, judgments, everything we associate with life on earth will come to an end. イエス様が再臨されたとき、人間の法律、文化、価値観、裁き、私たちが地球上で関わったすべてのものは終わりになります。We will live in the presence of God. 私たちは神様の臨在のうちに生きるのです。And we'll receive purpose and leading from Him directly. そして私たちは神様の目的と導きを直接受けます。There will be no need to find purpose, guidance, or a sense of value in human institutions or systems. そこには人間の制度やシステムに目的、ガイダンス、または価値観を見出す必要はありません。You know, it's hard to imagine what it would be like to live in that kind of world. そのような世界で生きることを想像することは難しいです。In many ways, it seems totally alien. 多くのことが全く今まで見たことのないものとなるのです。But as Christians, we already have one foot in the future world. でもクリスチャンである私たちはすでにその未来の世界に片足を入れています。We already live by the values and the priorities of the world that will be instead of the world that is. 私たちはすでにこの世のものではなく、新しい世界の価値観や優先すべきことをもとにして生きているからです。Understanding this principle of otherworldliness is the key to the Christian life. 別の世の原理を理解する、別の世っていうかこの世ではないものの原理を理解するということはクリスチャン生活の鍵になります。It allows us to be engaged in the world around us, but at the same time to be fully devoted to Christ. そのことは私たちを取り巻くこの世と関与するようにしますけれども、同時にキリストにすべてを捧げるようにもなります。We can maybe understand this principle as a concept. 多分概念としてこの原理的なことを理解できるかもしれません。But as Christians, our otherworldliness has important effects on the way we think. クリスチャンである私たちの別の世の考え方というのは私たちの思考に重要な影響をもたらします。So I want to consider for just a moment the psychology of otherworldliness. そのために別の世の心理学について少し考えてみたいと思います。Look again at the middle of our passage. この聖書箇所の真ん中を見てください。From now on, those who have wives should live as if they do not. 今からは妻ある者は妻のない者のようにしてください。Those who mourn as if they did not, those who are happy as if they were not, those who buy something as if it were not theirs to keep, those who use the things of the world as if not engrossed by them. 泣く者は泣かない者のように、喜ぶ者は喜ばない者のように、買う者は所有しない者のようにしていなさい。世の富を用いる者は用いすぎないようにしなさい。Notice that the words as not repeat 5 times in these verses. 皆さんも気づいたと思うのですが、英語で as not、日本語で言うと何々でないもののようにを意味する言葉がこれらの説の中に5回繰り返されています。These as not statements tell us something about how we should think. これらの何々でないもののようにというのはどのように私たちが考えるべきかについて語っています。In other words, how we think about the world affects our ability to be fully devoted to Christ. 言い換えればどのように私たちがこの世について考えるかは私たちが完全にキリストに献身できるかということに影響を及ぼします。And full devotion to Christ requires otherworldly thinking. そしてキリストへの完全な献身には、別の世の考え方が必要とします。Paul doesn't list all the ways in which Christian thinking should be otherworldly. パウロはクリスチャンが別の世の考え方を持つべきすべてのことをリストにはしていません。Instead, he chooses some big categories: marriage, emotions, money. その代わりにパウロは結婚、感情、お金など大きなカテゴリーを選びました。These things tend to make us forget that this world is temporary and passing away. これらのものはこの世のものは一時的なものであり、やがてなくなるということを私たちに忘れさせるものだからです。But Paul has a unique way of countering this tendency. しかし、パウロにはこの傾向への独特な対策方法があります。I'm going to need a couple of volunteers. 何人かのボランティアが必要です。Who wants to help? What are you afraid of?
What could possibly happen? Hudson, would you help? No, he doesn't know what it is. Hannah, you're going to have to help me. I'm sorry. Come up here. I just pick people if you don't raise your hand, you know. So when Paul says as not, he calls us to remember who we are. I need someone besides Hannah. Maybe Winster, you could help me. パウロが何々でないもののようにというときは、彼は私たちに私たちが誰かということを思い出させます。So who are we? 私たちは誰でしょう？ I'm so glad you asked. 聞いてくれて嬉しいです。Could you put this on for me? Oh no. And could you put this one on for me? You guys stand up front here. どうぞ。That's right. We're aliens. もちろん私たちはエイリアンです。We just don't fit into the world around us. 私たちは私たちを取り巻くこの世界には、フィットしていません。We don't play by its rules. 私たちはこの世の慣習には習いません。We don't live by its values. 私たちはこの世の価値観によって生きません。Instead, we live as not. むしろ私たちは何々でないものになっていきます。Don't for 1 minute think that you are normal. 1分間でも自分は普通だと思ってはいけません。If you are a follower of Christ, you're not normal. もしキリストに従うならば皆さんは普通ではないのです。You look like this. 皆さんはこのようです。Being an alien to the world affects the way you think. 世界の中でエイリアンでいるということは私たちの思考に影響を与えます。And that in turn affects the way we live. そしてその思考に影響を与えるということは私たちの生き方に影響を与えます。Everyone give our aliens a big hand. どうぞエイリアンに拍手してください。Wonderful job. You guys were such a big help. It's hard to be an alien with glasses. I'm sorry. This leads us to the practice of otherworldliness. このことは別の世の実践の中で実際に生きることに私たちを導きます。You may have noticed that I haven't really explained the as not stuff yet. 私が何々でないものということについてまだ説明していないことに皆さんは気づいているかもしれません。And that's because otherworldly thinking and otherworldly practice, they go together. 別の世でのっていう考え方と実際にそこで生きるということは共に働くためです。I'm going to come back to the as nots in just a minute. もう少し後になって何々でないもののようにという説明に戻ります。First, let's look at the practice of otherworldliness in verses 32 through 34. まずその前に最初に32節から34節に書かれている別の世界の実践について見てみましょう。These verses define what it means to be married in an otherworldly way. これらの説はその別の世界での結婚はどのようなものかということを定義しています。Paul gets specific on the subject of marriage because, the Corinthians had asked about this. パウロは結婚について詳しく説明しています。なぜならばコリント人たちがそのことについてパウロに質問をしたからです。But Paul's definition of the as not marriage helps us to understand all the other as nots. しかし結婚についての何々でないもののようにというパウロの定義は他のすべての何々でないもののようにということを理解するのにも役立ちます。I would like you to be free from concern. An unmarried person is concerned about the Lord's affairs, how he can please the Lord. But a married man is concerned about the affairs of the world, how he can please his wife. And his interests are divided.An unmarried woman or virgin is concerned about the Lord's affairs. Her aim is to be devoted to the Lord in both body and spirit. But a married woman is concerned about the affairs of the world, how she can please her husband. I am saying this for your own good, not to restrict you, but that you may live in a right way in undivided devotion to the Lord. あなた方が思い煩わないことを私は望んでいます。独身の男はどうしたら主に喜ばれるかと主のことに心を配ります。しかし結婚した男はどうしたら主に喜ばれるかと世のことに心を配り、心が分かれるのです。独身の女や処女は身も魂も清くなるため、主のことに心を配りますが、結婚した女はどうしたら夫に喜ばれるかと世のことに心を配ります。ですが私がこう言っているのは、
あなた方自身の益のためであって、あなた方を束縛しようとしているのではありません。むしろあなた方が秩序ある生活を送って、ひたすら主に奉仕できるためなのです。Being married as though not sounds strange and maybe confusing. あたかも結婚していないように結婚するというのは少し変で混乱します。But these verses bring clarity through a word that Paul repeats 6 times. しかしこれらの説はパウロが6回繰り返しているギリシャ語を通して明らかになります。The NIV translates the word concerned 5 times and undivided 1 time. NIV という聖書の翻訳ではその言葉を concern という単語を使って5回、undivided という単語を使って1回で翻訳しています。But the basic idea has to do with distraction. しかし基本的な考えとしては気持ちが3倍になるということに関係があります。Married people face many distractions that make devotion to God difficult. 結婚した人たちは、神様に奉仕する、献身するのに困難にする多くの妨げに直面します。Unmarried people have fewer distractions. 結婚していない人たちにはそれより妨げが少ないです。And therefore, they have an easier time staying focused on God. だから結婚していない人の方が結婚している人より神様に焦点を当てていることができることなのです。So I'm going to need another volunteer at this point who wants to help. 別に助けてくれる人が必要です。No alien masks, I promise. でももうエイリアンマスクは大丈夫しないので大丈夫です。Come on. Who wants to help? I'm just going to make you walk across the board is all I'm going to do. です。You want to do it, Hudson? Okay, come on up here. Hudson is going to be the guinea pig. So, Hudson, this is what I need you to do. Go over there. So, I want you to walk across the balance beam, but the whole time keep your eyes focused on me. ずっとカーター先生を見てこれを渡ってください。Okay, go ahead. Look at me, eyes on me, ずっとカーター先生を見続けてください。and come across the balance beam. お上手。Okay, well done. Okay, now go back. Yay! So that's not too difficult. No, go back here. そ We're んな not にこれ done. は難しくありませんでした。Now we're going to try the same thing, but I'm going to have him focus on the doors at the back of the sanctuary instead of me. 同じことをするんですけれども、今はカーター先生見てましたけど、今回はその後ろのドアを見てください。And all of you in the audience are going to do whatever you possibly can to distract him. で、ここにいる人たちは、ハドソンの邪魔をするために、いろんなことをしてください。 So you got a piece of paper, you want to wad it up and throw it at him, that'll work. Or, scream at him, go, psych, or something like that. Or, Hudson, whatever. You can be creative, but you're going to try to distract him. 叫んだり、大きな声を出したり、紙を投げたり、何をしてもいいです。So yeah, you could even run forward at him and jump at him. It's okay. 前の方に走ってきたり、ジャンプをしても大丈夫です。So he's my son. He doesn't mind. 私の息子ですから大丈夫です。Okay, so Hudson, you can't look at me. Get back on there. You got to look at the back. And when I say go, everyone try to distract him. Okay? Go. You can't do it. You can't do it. Hey, wait, you're walking sideways. I did not have that in mind. You gotta walk like this, okay. Okay, again. He's your son. Yeah, he's my son. Okay, well, I should have planned this better. The idea is that, the normal person who tries to walk in a normal way while that's what you're supposed to do, okay? Thanks for nothing. If you walk one foot in front of the other and you look back, most people can't do it, but they didn't anticipate sliding like that. So that was very, very creative solution.
普通の人が後ろを見ながら一歩一歩歩いたらちょっと落ちるはずなんですけど、ちょっとハドソンは違う方向だったので。But here's the point, it's much harder to do this when you're distracted. そういういろんな邪魔が入ると、気持ちが散漫になるということです。And this is the point of those as not sayings. それが何々で何もないもののようにと語っていることです。Things like marriage can be very distracting. 結婚のようなことはとても気持ちが散漫になることです。It can easily become the only thing you think about. それは、簡単に皆さんが考えるすべてになるからです。You might want to get married so bad you can't stand it, I want to get married. 皆さんは我慢でき That's all ない you ほ think ど、 about. ごめんなさい。我慢できないほどすごく結婚したいと思っているかもしれません。そしてずっとそのことを考えているかもしれません。Or maybe on the other side of things, your marriage is so difficult that it's all you think about. もしかしたら皆さんの結婚は皆さんの思いのすべてを費やして大変と思っているかもしれません。Or maybe you look to your husband or your wife to bring meaning to life. または人生を意味あるものにするために夫や妻を当てにしているかもしれません。In other words, marriage can be a big distraction that makes it difficult to serve God. 言い換えれば結婚は神様に仕えることを困難にする大きな障害になるかもしれません。But there is a way of being married as though you're not married. でも結婚してないように結婚する方法があります。So this means thinking about God first. それは神様をまず第一に考えることを意味しています。Knowing Him and serving Him first and being married second. まず第一に神様を知り、神様に仕え、結婚することは2番目です。Now, this is important. In doing this, we do not neglect our marriages. これをすることで私たちは結婚をおろそかにすることはありません。Rather, we're better at marriage because learning to love God better helps us to love our wives and our husbands better. むしろ結婚がうまくいきます。なぜならば結婚を愛すること、神様を愛することを学ぶことは私たちが妻や夫をより愛することを助けるからです。Even when your husband or wife is not a Christian, putting God first will improve your marriage. 皆さんのご主人や奥様がクリスチャンでなくても神様を第一にすれば皆さんの結婚は良くなるでしょう。But some of you are not married yet. でもこの中にまだ結婚してない人がいます。So I want to show you what kind of spouse you should be looking for. だから私は皆さんにどんな相手を探すべきかをお見せしたいと思います。So Lindsay, you got to come up and help me. リンジが来てくれます。So this one is taken, but she's a good example. You need to look for someone who essentially is, put this on please, just as strange as you, right? あなたと同じくらい変わった人を探す必要があります。Lindsay and I have, as you can see, exactly the same level of weirdness. 私たち2人は、同じ種の、変なところがあります。Thank you. When both partners live by the values of God's kingdom and not the values of the world, パートナー両方がこの世の価値観ではなく神の御国の価値観によって生きるとき、then marriage works best. 結婚は最も良い状況になります。And a marriage between two aliens doesn't distract one from God at all. そして2人のエイリアンの間での結婚は神様から注意をそらすことがありません。This is Paul's point. これがパウロが皆さんに伝えたいことです。Don't approach marriage like the world does. この世がするように結婚をアプローチしてはいけません。Don't expect it to make you whole and complete. 結婚すればあなたはすべてを得て満たされると、期待してはいけません。Don't make it the focus of your life. 人生の中で結婚に焦点を置いてはいけません。And then it will not distract you from God at all. そして結婚は神様から皆さんを離すものではありません。Now understand that Paul uses marriage to establish his point about distractions. ここでパウロは神様から離れるポイントを立証するのに結婚を用いていることを理解しなければなりません。But this principle applies to other areas as well. しかしこの原理は同じように別の分野でも当てはまります。He mentions weeping. パウロは涙を流すことにも触れています。This has to do with mourning. これは喪に服すことに関係があります。Some people live in fear of death. ある人たちは死に対する恐れを持ちながら生きています。And that fear of death controls them.
そしてその死に対する恐れは彼らをコントロールしています。Some people are so devastated when a loved one dies that they never recover. 愛する人が亡くなって彼らは決して元に戻れないくらい悲しみにしがれる人たちがいます。But Christians are different. でもクリスチャンは違います。In 1 Thessalonians chapter 4, Paul says, Christians grieve, but not like those who have no hope. 第一テサロニケの手紙4章の中でパウロはクリスチャンは悲しみますが希望のないもののようにではないと語っています。We know that this world is temporary. 私たちはこの世は一時的なものだと知っているからです。We know that death is not the end. 私たちは死は終わりでないことを知っています。Jesus is coming back. イエス様が再臨されます。And when he does, we expect the dead to be raised to life. そしてイエス様が戻られたとき、私たちは死んだ人たちが生き返ることを期待しています。All of those who love and serve God will spend eternity with him, enjoying him together. そして神を愛し、仕えたすべてのものはイエス様と共に楽しみ、永遠の時を過ごします。Because of this certain future, これが確かな未来です。because of the world that is coming, なぜならばその世界が来るからです。our experience of pain, suffering, and loss should not distract us from being fully devoted to God. 私たちの痛み、苦しみ、そして失うことの経験は神様にすべてをもって献身する、また仕えることから私たちを妨げるべきではありません。The same is true for joy. 喜びについても同じことが言えます。Some people live their lives in pursuit of joy in this life. この人生の喜びを求めて生きる人たちがいます。And maybe you get joy from success at school or work. もしかしたら学校や仕事での成功から喜びを得られるかもしれません。 And maybe you get joy from taking a really great vacation. 素晴らしい休暇を取ることで喜びが得られるかもしれません。 That's fine. それでも良いのです。 Joy is great. 喜びは素晴らしいものです。 Enjoying life is great. 人生を楽しむことは素晴らしいことです。 But you know, vacations end. でも休暇は終わります。One day you will retire and the job you love will come to an end. ある日皆さんは仕事を退職し、大好きだった仕事が終わる時が来ます。 One day your successes will be forgotten. そしてある日、皆さんの成功を忘れられます。A great week in Hawaii always comes to an end. ハワイでの素晴らしい週はいつか終わりが来ます。All of these things are part of the world that is passing away. この世の一部であるこれらのすべてのことは過ぎ去ります。So as Christians, we do not look to the joy that comes from enjoying this life to satisfy us. だからクリスチャンである私たちは自分たちを満足させるためにこの人生を楽しませることから来る喜びに目を向けないでください。Paul has this in mind when he says we should be happy or rejoice as though we were not happy or rejoicing. パウロは幸せや喜びがなかったように幸せになり喜ぶべきですというとき、このことを念頭に置いています。Again, Paul wants us to have a mindset that keeps us from being distracted. 再びパウロは神様との関係を妨げるものから私たちの思いを遠ざけることを願っています。Being obsessed with enjoying life can prevent us from being fully devoted to Christ. 人生を楽しむことにとらわれると私たちがキリストに心から献身できなくなります。Next, Paul talks about possessions. 次にパウロは所有物について語っています。Other worldly people do not reject possessions. 他の世の人々は所有物を拒否することはありません。As Christians, we can own anything we like. Cars, boats, houses, whatever. クリスチャンである私たちは家、車、ボートなど何でも好きなものを所有することができます。But we own things in a unique way. しかし私たちは独特な方法で物を所有します。Paul calls this ownership without full possession. パウロは完全な所有権のない所有権と呼びます。In other words, we realize that possessions belong to the world that is passing away. 言い換えれば私たちはこの世に属する所有物は消滅することを知っています。They're temporary. それは一時的なものなのです。When this world fully becomes the alien world that we Christians call the kingdom of God, possessions will not matter at all. この世界が私たちクリスチャンが神の御国と呼ぶエイリアンの世界に完全になったとき、物を所有することは全く重要ではなくなります。So we should hold on to them lightly. だから私たちはそれらをほんの少し持つべきです。This is important. これは重要です。When we pursue riches, they easily distract us from pursuing God and being devoted to Him. 私たちが富を追求するとき、
それらは神様を求め、神様に献身することを簡単に妨げるものとなります。This is why Jesus said it is difficult for the rich man to enter the kingdom of God. これがイエス様が金持ちが神の御国に入るのは難しいと言っている理由です。However, if we think about our possessions as temporary and not fully belonging to us, しかしながらもし自分たちが所有しているものが一時的で完全に自分に属していないと考えるならば、then we can have them without being distracted by them. 私たちは所有物によって神様との関係を邪魔されることなく持つことができます。But you know, when we think about possessions in this way, it will change what we buy. でも私たちがこのように所有物について考えるとき、私たちが何を買うかということが変わってきます。We will try to make investments with our money that make a difference for eternity. 私たちは自分たちのお金を永遠の命のために出資しようとします。That's why I give money to missionaries and to the church. だから私は宣教師や教会に献金しているのです。It's a way for me to use my resources that God has given me to do something with permanent and lasting value. それは永久に価値があるものに私が持っているものを使う方法です。Giving money away also reminds us that, hey, this stuff is temporary. 与えることはお金が一時的なものであることを私たちに思い起こさせます。And generosity will help you more than anything else to not be distracted by possessions. 気持ちよく捧げるということはお金や所有物にとらわれることから私たちを助けます。Finally, Paul expands these principles to every area of life. 最後にパウロはこれらの原理を生活のすべての分野に広げていきます。As aliens in the world, we Christians use the world but do not make full use of it. この世におけるエイリアンとして私たちクリスチャンはこの世を使いますが、それを全部使うわけではありません。In other words, like everyone else, we live in the context of marriages, culture, and workplaces. 言い換えればすべての人のように私たちは結婚文化そして職場において生活をしています。But at the same time, our principles, psychology, and practice are alien and otherworldly. しかし同時に私たちの原理、心理学、そしてその実践はエイリアンであの世のものです。And this otherworldliness enables us to engage the world around us and live in it without being distracted in our devotion to Christ. そしてこの別世界のもの、考え方とかですね、私たちの周りのこの世との関係を可能にし、神様に献身しつつその中で住むことができるようにします。This morning, as we worship, I invite you to consider your walk with God. 今朝、賛美のうちに皆さんが神様との歩みについて考えることをお勧めします。Have you become distracted? 皆さんの神様との関係は乱れていますか？ Have relationships or suffering or the pursuit of success distracted you from serving God? 人間関係、苦しみ、または成功追求などは神様に仕えることから皆さんの妨げとなっていますか？ If so, today is an opportunity to correct your course. もしそうであったら皆さんの道を正す機会が与えられています。Confess your distraction to God. 神様との関係を妨げるものを告白してください。Ask Him to help you live like an alien and stranger in the world. この世の中でエイリアンやよそ者のように生きる手伝いをしてくださるように神様に祈ってください。Ask Him to help you live now by the rules and the values of the future. 未来の慣習や価値観によって今を生きることができるように神様に祈ってください。Maybe you're here today and your experience of life as a citizen of this world has been, just disappointing. 今日ここにいてこの世の住人としての経験に落胆している人がいるかもしれません。Why not try life as an alien? エイリアンとしての人生を試してみませんか？ Why not become a Christian and begin to experience the future right now? クリスチャンになって今その未来をまた経験し始めませんか？ If you're ready, just let me or one of the deacons know. そのクリスチャンになる準備ができている方がいたらクリス先生か役員にお話しください。We would love to pray with you and answer your questions. 一緒にお祈りさせていただき、皆さんの質問にもお答えさせていただきます。Worship team, please come.